Tuni kikup sawkna kam en leng informal lam sangah ci ni inah, hi takah i siapa mah Reverend Koi Lam Thang inah ana mokhiat khat ama lim suai dan hong suai kik keng inah, i pau cianga a kam kikap pana a kum ci dia maw, a kikap pana a kum a i laih pawlkhat om inah, tua pen a malin gen leng UA maw, amau nih kop UA kihel kammal te gen leng khua, khua pen amah kia i le khua hi inah, tua te khuapi ci lehang khua pana, khua pan khaw maw, khaw i mu kong kum ki khuapi, tua pen a aw suah ci ni. Tua le khuapi cih gelh nuam lehang KHAW zang ding maw, tena khua pana pai khuapi, i KHUA zang ding maw ci na i ta dotna lim maw tawh koih kai ve, khensatna pia nai lo maw. In i pau ah tua a kikhel informal kammal om ci a gen nuam heng ei. UA kihel te gua, gua hi in amah kia lo leng gua, a yang go omna mun gen nuam go phung maw tawh, go tuai hi inah, go tuai, go, go hi maw ka cia GO, GO go. Tua le GO go a ding maw, ai ke le GUA mah a gua tuai ci ding inah, i simte go tuai ci ding maw maw tawh. Hoih lua, hoih lua pen amah kia hoih lua ciang lem napi inah, behlap phei leng hoih lo mahmah, hoih lua mahmah ci bang om thei lo, hoih lo mahmah i pau hi mawk in tua pen. Tua le i gelh te hoih lo mahmah kici khat pen a law ah LAW mah zang ding maw, kei le lua mah zang zaw ding maw, maw tawh hoih lo mahmah informal vai a maw, tua khat nei hi ve. I ngaihsut ngeingei ding maw. Paukam la hi, informal la hi. Tua takah UA khit te IA zong nei inah, pia, ama i awbul, awsuah a bul pen pia hi inah, i muk i kam pen pheng khia maw, pia hi inah. A yang pau na sungah a kizat tak cianga mi khat in sum hong pia hi ci inah affirmative dan zang leng phamawh lo, a pia pen a pia banga ging napi in, a koi ci hun khat te ci mai ding hi a, sum hong pia ve bang ci le, sum hong pia ve va ci leng hi pap, tua pau siam kei sing kici le ve maw. In sum hong pia ve, pia pana pe, pe a kilai e maw. IA pana I a kilai. Tua hi le hih bang a at nuam hi leng, a gelh nuam hi leng, sum hong pia ve cia PE tawh at ding maw, ai kei le lai mah banga gelh ding, ai teh cia sum hong pia ve, pia ve ci ding maw, maw tawh. A kibang suksuk hi le te bel maw, IA i genna i hel hi inah. Bia, Topa va pia ni, Topa va bia ni hi lo, Topa va pia ni, maw tawh. A tahte bang bel dama kikum lai ni. Topa va bia ni cia tah khat tai lo na. Topa va be, va be, va le be maw, tah lang sungah tah ci zen dia. Topa va be ni, maw tawh. Minam dangte keng Zopau hilh ding maw hi leng, i lei bang hong kitukal kei ding dan, suang kisui kei ding dan hi, va be. Va le be pen aw lang khat hong lut phei e maw. Tua bel phamawh nai kei di. IA bia pana be a kilai maw. Tua le bang ci gelh di. Phia, awsuah bulpi pen phia hi inah, aksite phia leplep kici lo in, phe leplep, phia pana phe maw. Mei phe leplep. Tua pen tua le hi mah ei. Tua hi le a gelh di leng e le koi zang ding, maw tawh. Sia, sia a siahuai, maw tawh, harmful, siahuai mahmah ei. Tua pen siahuai, siahuai, maw tawh. A nuai a sia mah, siahil, maw tawh, hong kihil, thusia, thusia tung ding ciang hil nam khat, siahil om hi ve, tua pen siahil a ci hi inah, siahil, i lawhte siahil hi inah, hihte pawl koi zang zaw ding. Lai Siangtho mun tampi takah kizang a om, zia et ci vai, zia et pan ci ni inah, zia en hi lai ding maw, zia en pana zia et hi inah, i lawhte zia etna ci leng, hong pai napi la zia, zia et pana hong pai ci leng, koi zang zaw leng pai ding maw tawh. Tua zong a ngaihsut tang khat maw, UA le IA tungtawna i kammal pawlkhat kilaih om mawk inah, tua munah formal le informal vai taktak hong lut ta e maw. Khua, khuapi, gua, khuatuai, hoih lua, hoih lo mahmah, maw tawh, tampi tak om lai ci ni. Pia, sum hong pia ve, bia, Topa va pia ni, phia, khua phe laplap, khua phe leplep maw, sia, siahuai, sia, siahil, zia et, zia et, maw tawh. Tua banah Mangten connecting word ai ke linking word ci inah, ken bel omitting tawh kinai ka sak zawk khat om in, bang hiam cih leh, ciahmui khat om e. Tedim ah a teng ngei le Tedim tawh kinai suah zaw deuh ten za ngei khat nong ci inah, na phuk maw ci khat om e maw, na phuk maw ci. Tua ka pau pen bang a khiatna na thei uh hia? Na phu maw ci na. Tua pen bang hi mawk hiam ci le ei pau na hi lo zen dan ina. A pau manlang lua i cianga sia ka nak bing kei vo na khak kei ve a ci le a siapa na nap huk maw ci a dong e maw. Napi huk maw a ci a dong. Na phu maw ci cianga phuk maw phuk maw ci a dong kik, dong kik pong ci a lau lua i cianga phuk lo phuk lo ci a dong kik ci a khat maw. Nap huk maw a ci e. Tua nap huk maw pen nap pen P tawh khawl ina huk tua H tawh kipan kik pen a nawh lo luat cianga ci ding ia maw. Tua nap a a mal tawpna P le a nihna huk a H kigawm pen a nap huk maw suak maw. Tua pen Mangpau bang hi le connecting word, linking word a cihte hi ngel ding ahi ve. In tua namdan ei pau a zong pawlkhat om ina dena hi ciamnuih a kong gen pen maw. Na phuk maw a cih pen nap i huk maw, nap huk maw a ci ve maw. Nap i huk maw, na phuk maw, phuk lo phuk lo ci dong. Tua dan ina i pau sungah ciamnuih i cih pen, a ciammui i cih pen maw, pau cianga ciammui i cih pen amah ciamnuih na hi mata. Ganhing i cih ziauziau pen ganhing, gan le hing kigawm ina ganhing ci ziau le le maw. Ganhing va ci tangtang leng zong pen pau siam lo buai e maw. Ganhing tangial i cih te ke a tua ci tangial maw. Khlai se va pai tangial maw i cih te pen ta tanghial maw. Tanghial. Pelem i cih pen pelhem. Duhop i cih ziauziau pen duhop maw, duhop. Puannak i cih pen puan ak, puan a tua lawh tamtak haksa kisai tam puannak kici ziau maw. Phu khong na vei ngeu tam maw, inn lam khe lam khualzin ko lai bang phu khong vei tam thei mahmah hi ve. Vei ci mawk ina sung hawm dekdak kei ina khut le khe tang nuam nawn lo e, tang zo nawn mahmah lo, zawm dikdek ina lam pai kim lai maw. Zaw dikdek tua pen phu khong vei, phu khong vei kici ina. A bang phu khong hi ding a ia i cih leh Siapi Khup Lian i genna ah phuk cih pen i sunga i zunbu tunga Sia Hau Go dictionary sunga maw, the fat over abdomen ci ina, i gilpi tung teng ai dia phuk ci ina, i gilpi tawh kisai suak ve. In tua pen an tawh kisai suak ve maw, tha tawh kisai, an tawh kisai a genna kizak. Pawlkhatte bang a thau ai tuan lo, a gai ai tuan lo pen a phuk gol a cih pawlkhat mai ve. Numei pawlkhat bang ai cio mawna a gil gol suak e maw. Tuate pen a phuk gol kici ina, a gai zong hi lo, gil vah kei zong hi tuan lo. In a phuk a thau tam suak ve maw tua takah. Tua pen an vai tawh kisai genna suak ve ina. Tua munah tua i phuk pen a tua takah i an nekte tua sungah lut aih sam lo hang an gentehna kinei suak ve. Hong cih cianga i ngah ngei khat ngah kha lo maw, i zang ngei khat zang kha lo, kitasam, kitangsam, hong, hong mahmah. Tua i phuk ina hong i tuak dan ahi ve. Tua phuk, phuk hong, phuk hong a kinawhlawh cianga phuk hong ci hong pai hi ci maw. A kitelia guai. Hih phuk tawh kisai a gen suak pak leng hih taka gitsawi kong zat pen phonemic spelling ci, aw suahlahna lim hi ci kong kenan laimal ngeina hi lo maw. Hih taka colon kong zat bel aw phei aw sau a gen nuam e maw. Phuk a gen nuam ina. A nuai a leuleu pen aw sau mah. Hi na yang a nuai a comma ka koih pen a niam suk a lak nuam e maw. Phuk, phuk khat zong nei ve. Tua pen zun buai mai dia. In ko ka neu lai bang uh khuado khong cianga vok khong kiko ina. Tua a sa phuk maw, a phuk kituh kei ina. Papi ten sa sem ten hong pia ina. Tua pen mut kei zen e, tua sa hing nam kei pen maw. Mut peu pau kei ina. A zun bu pen bawlung sui, bawlung a zang. Tua pen phuk, sa phuk. A tua cianga plastic ci hong pian i muh tak cianga i pu i pate ni lo dia maw. Tua pen sa phuk lai na ci uh ve plastic. Ei pau a plastic i theih nop le sa phuk lai maw. In tua phuk pana a pai zen e. Tua pen kong kah lel pak hi. Ina. Hi dan ina ciammui i ci pen ciamnui ahihna. Phuk hong i ci pen phuk hong ahihna maw, puannak ci dana aw suah a kizom pei maw, connecting, linking cihte zong om ina. Tua takah bang hi ding hiam cih leh hih takah ciammui i cih leh tua pen pau kam hong hi ding maw tua. Informal hong hi ding ciammui pen. Tua khit tak ciangin lai a hi a leh lai kam a ding hi leh ciamnui i ci ding. Cih tua a gen nuam eng maw tua. tua munah kilamdan deuhna thei hak lo lo. A yang i phawk khak khol lo maw taw. Ganhing bang pen i a te ganhing ina, kuaman ganhing ci ngat ngat lo, ganhing ci lele maw. In tua dan hon khat om ci ni. Tua dana ka khut bang tua lak kha sia. I vei lamah i laikam dung pen laikam teng ci ni, tak lamah paukam nuai a teng pen informal dan ci deuh a i nei. Tua lakah a kizom ina paukam ahi veve gen zen ahi hang nangawn pen khatvei thugen kawmah ahi hang khawng ci a ci ngai lo hang a tamzaw ah ahi hang, ahi hang khawng ci ziau ve maw. In tua munah apostrophe koi munah thuah ding cihte bel tua thudang khat hi lai ci ni ina, informal lua ka gen nopna hi. In thuah thei thuah lo thei hi ina, ahi hang, ahi hang khawng ci. In sermon gen a siam mahmahte bang bel kician tak a gen nopte ahi hang cih tangtangte bang hun mahmah e. Ahi ci pau pakpakte ahi hang ci a. Ahi ve, ahi ve i cih pen zong, hi mah ahi ve i cih pen ahi ve pan hong pai maw. Ahi ve, hi takah A le I kikalah H om ding maw taw. Ahi ve, ahi ve, tua dan nai ve, tua ci nai ve cihte zong na hi ve pan a pai maw taw. Kai ve i cih zong deih mah kai ve, heh mah kai ve i cihte zong ka hi ve pan a pai maw taw. Tua ciang a ka hi ve, na hi ve cih ngiatte zong paukam i khin banah a gei a kai ve, nai ve te pen bel nak informal kankan lai cih tua gen nuam e maw. Paukam le laikam le paukam i khen theih semsem nadinga tua i genna hi. Tua i cianga i pau khawngah thei khang, thei het khang i cihte pen thei kei hang ai ve sau a maw. Thei kei hang, thei khang i cih ziau. Hi takah apostrophe kitak kong thuah pak bel a kikalah EI mang om lo cih lahna hi na, apostrophe zat lo zong la lem zaw thei. Pai ken i cih pen pai kei in, dena Sia Pau Tawng ina i sawlnate inte tuam din le cih tangtang maw. En a yang i paute kei le in a kigawmte ken, pai ken, plural a tam bang hi le pai kon maw, pai kei un, pai kawh a cih pen zong pai kei uh pan hong pai maw, pai kawh, hih kawh cih pen kawh kia lian pen amah kammal bul hi lo, laikam hi lo maw. Kei uh pen a kinaw lo, pai kei uh, pai kawh, maw taw hih kawh cih tua, hi cih tua gen nuam ang. Tua dan nam tuni hi takah a khawk thumang lak dan kai ve. Vei lamah laikam, tak lamah paukam in, paukam veve nangawn i dungsuk a paukamte banah ia a taklam nawl nung tengah paukam lo mahmah ta, informal lo mahmah hon khat om tua hong lak dana kinei hi. In tua i cianga gentehna banga ia inteh, unteh cih kammal vaite maw. Thei mah inteh, thei mah inteh cih pen i laikamah i zat nading om lo. Lai Siangtho sung zong inteh cih om lo maw. A pualam lai kiciat atna inteh cih bang om ngei lo ci mai phial ni. Thei mah inteh, a tam lahna hi le thei mah unteh. Tuate second person a hopih hi le thei mah niteh. Tua second person pen a tam ahi le thei mah nuteh maw taw. Tua teng mah inteh, unteh, niteh, nuteh pen a teh munah cia zong lut thei maw. Thei mah in cia, thei mah un cia, thei mah ni cia, thei mah nu cia. Tua cia munah cei lut thei leuleu. Teh, cia, cei maw. Thei mah in cei, thei mah un cei maw taw. Thei mah nu cei ci maw taw. Tua hite bang pen informal mahmah hi ci. In laikam thu kina at ngiatngiatna pen kihona munte lo ngal hi zat thei lo. Cinin informal spoken bana informal mahmah hi ci tua gen nuam ang. Tua dan laikam nam, paukam nam, tuate spoken veve a informal phadiak deuhte cih tua a gengen a kinei hi ang. Tua hi ciangin ah tuate tawm gen suak lai ding hi leng, ko pai ding cih pen, ko a cih pen koi ah tomlakna maw? Koi ah laipau mahmah ding, laikam tua hi leh koi ah pai ding na hi hiam? Lai Siangtho sung khawng ah tua dan, tuate i Zolai simbute ah, tuate a formal lai veve a tom zaw deuh a koi ah pai ding, tua pen spoken ah ko pai ding hi ziau maw? Ko pai ding na khawng ai zang maw? Ko pai ding, ko hi ziau. Tua pen informal. Ka hong pai ding hi cih pen ka hong, ta ka hong pen kong a kitom lak maw? Ken tawlkhat nidang bang hi takah ka hong ah, kong ah pen a kikal ah A le H om hi cih tua a kimelh hi cih lah nading a apostrophe khat kizang in ah kong pai ding hi mate. Cih tuhun ciang Lai Siangtho zong zang tuan nawn lo, kitel kim semsem ta hi ciang maw? Kong, KONG pen kong khawng tawh kithei khial nawn lo lele. Ka hong pan hong pai hi lam kuamah tekin thei ta lel ahih ciangin bangmah a lim lang nawn lo lel, kong pai ding hi. Tua pen formal ahi ve. ka hong pai ding hi pen a formal kician masa penpen hi na, a formal lai veve pen kong pai ding hi hi. Tua pana spoken informal dia hong pai ning mata. Hi taka ka tawh kipana hi tawh a khawl khat pen a ka lakhia ding hi leng, a hi lakhia ding hi leng hong tawh hi dina ning hong lut kik zaw maw. Ding hi le ning pen kikim dan suak ai. Ka hong pai ding hi, kong pai ding hi pen hong pai ning ci tua paukam kinei. Tua cianga na hong pai ciangin hong theisak in pen formal mahmah hi ve maw. Na hong pai ciangin hong theisak in. I kihona zang ni khol lo di ve. In a formal lai veve a, a zang zaw deuh. Nong pai ciangin hong theisak in. Tua pen pau a pen bang hi lel ding a, nong paite hong theisak o, sia maw. Tua informal. Tua dana a kikhen sinsen. Tena i gen pak dana mother tongue literacy a pianpih pau le lai sinna hilhna ah ei a pen i sinna bul primary ngiat ah tan lang pan tan li kikal ah formal ngiat tawh hilh uh e maw. Formal ngiat tawh kisin in a kiho ngiatngiat in a formal taka kiho in i dana kampau paukam kizatna mun om mel lo e. In tua khit cianga nei hi lehang a dawl nihna le a dawl thumna tua teng dawk ding a pin a tuate la nei khol lo i cianga a sang pen a dawl nihna Lai Siangtho kahto vat in a tua taka paukam nam nawn lo sawn i cianga i pau pen i paute nam khat, i gelhte nam khat e maw. Tua i cianga na phawk lai ding uh hiam, ei mi Zomi video kizaih cilte maw. Bang a le a masa penpen tuibuasa kiluak kik thei lo ina, tuibuasa kiluak kik thei lote thuammual pan itnate, thuammual pan itna bang a nakpi tang khangto ta. Kei gen nop pen acting a tua action lamte gen hi lo ina pau lam a maw. In tuibuasa kiluak kik thei lo bang a pen a kiho takte lai kam dan ang kiho nguatnguat uh e maw. A tamzaw e. Tua khit a damdam ang khangto uh ina. Bang ci le tua ka pau zakte zong pau kam dan ai ve maw. Tangzang taka kipau ina video zaih tak cianga i lima kimu bak leng lak hong pai pen aw, aw hawh thei maw khong pau kam dan ina pi ina i aw suak ngiat ina lai sim dana sim pei nguatnguat e maw. Suak ta lo. Tua lakah a thuammual pan itna hiam khat bangah Sia Tun Hau Thang khawng a siapa siam ka sak mahmah pen a pualam a i ci kiho dana suak ta taka hopih thei e maw. In tua in i lai i zong tampi tawh hong sai ka cihna khat om e. In lai kam i pen lai kam tawh khang lua ina pau kam tawh lai kigelh i mu tawm lua ina tua pan ina kithanem mahmah ci ni. Tua i cianga hoih mahmah a cih bang pen lai kam bang ahih leh pau kam a hoih lua zong kici thei ding. Tonzang pau pian le hoih khia lua hi lai de maw, a khe pen ina bang khiatna nei ve hiam bel thei lo, hoih khia lua bang ci le lua nak hoih mahmah, nak hoih lua, nak hoih mahmah. I nak bang pen informal mahmah ai ve. Lai gina i at nading lakah nak i zang thei lo ding e maw. Pasian thu at dina, theology thu khong at din Pasian pen nak hoih, nak sian, nak siangtho mahmah i manin khong va ci le tak suak zo lo ding e. Formal le informal bel kician taka i neih mataw. Mi khat gilo mahmah na mite a tua sui bawp hi ci. A pualam i pau ciang mi teng tua sui mang mataw, tua sui mang ci. Tua sui bang pen i pau i zaleng kitel napi na tua sui pen lai kician atna a zang leng kilawm lo tua kibang khat ci khong. Tuate bantang kaih, hong bantang kaih ina, kibantang kaih gawp ci khat pualam kizang mahmah. Tua pen a khiatna pen a ut lo khat, a sawm lo khat mataw, kithatang kaih, kimaingap manai zong zong thok thui zong tua bantang kaih, kithatang kaih hi na. Tua bang formal taktakah bantang kaih cih pen Pasian thu genna khawngah lem zo kei le kilawm. Cih dan inah formal le informal pen nei peuhmah hi hang mataw. In tua ahih maninah formal ah i at ding pen buai huai lo, formal tawh khang hi ciangah. In a thupi ah kihonate, inah informal te, tua munah i gelhte, a lai gelh dan mana gelh inah a sim ciang bel tua suak taktak inah sim le hang tua hi leh nuam ding cih khat uh. Ahi zongah nitakah koi a pai ding na hi hiam cih formal pen a pualamah kiho leng ko pai ding hi mawk inah, tua pen ko pai ding mana at thei lel hoihna khat om cih tua bilbialte tuni-ah thu hong sung nuam kai ve maw. Tua hi ciangah hamtangah lai kician atna formal tawh gelh laitakinah ko pai ding cih pen gelh thei lo hi. Ahi hang tua munah mi nih kimu uh hi. Tua pen lai kam tawh gen ngiatngiat ding. Thangpung vakkhia a Cinno tawh kimu hi. Tua ciangin Thangpung in hopih hi. Ko pai ding cin hopih hi mataw. Tua takah kam hon kam khak hoih taka thuah peuh leh hih pen a dena formal taka a at pen tawh kitukalh tuan nawn lo hi pen kiho nai ta le lai cianga ko ci a zat hang hi pen a laigelh teknek cih theihna om tuan lo. Informal muna informal banga kiat thei ding cih tua thusun nopna khat a nei hiang maw.